Bueno, amicas, ya terminamos el cable. Ahí está. Quedó muy profesional. Yo, chequeate, boludo, esa calidad. Cualquiera dice, puta, loco, ¿dónde compraste tu cable? Puta, lo hice en un tutorial de Chucho. Es muy pro ese Canva, low coles. Ahora vamos a enchufar este acá. Ahí. Chiqui, chiqui, chiqui. Este, el estéreo. Ahí donde dice el audifonito. Chiqui, chiqui. Aquí tengo musiquita. Ese es mi river. Es una pieza de arte de los 90, boludo. Y aquí están los monitores. Y vamos a proceder a darle volumen.